A lu ai jahpawt manap rai u ga law, Luka ginwang online mungga lamang hta shanglawm lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai. Anhte Karai Kasang a mungga hpe na la hkam la na matu shawng nnan, Chyum daw langai hpe hti na, Roma laika daw kaba 6 daw kaji 10, kaning rai nme law, shi a si hkam ai gaw yubak a majaw kalang sha mi si hkam ai rai nga ai. Bai rawt hkrung ai chyawm gaw, Karai Kasang a man e ahkrung nga ai lam rai nga ai. Gawng malai tai ya ai, ngu ai ga baw kata hta anhte wenyi n-gun lagaw hkam la ga. Yesu Hkristu gaw mungkan masha ni yawng a matu gawng malai tai ya ai lam lahkawng nga ai. Shawng na langai gaw malai si hkam ai, hpang na langai gaw malai asak hkrung ai lam rai nga ai. Gawng malai si hkam ai ngu ai shaloi, Adam gaw Yehowa Karai Kasang matsun da ai tara hpe tawt lai kau ai. Karai Kasang n mai sha ai ngu nna tsun da ai ga hpe n madat ai sha, namsi hpe sha kau ai majaw, yubak lu ai masha tai wa sai re ai. Roma laika daw kaba 5 daw kaji 12 hta, masha langai a majaw yubak gaw mungkan ga e shang wa nna, yubak a majaw si hkung si htan shang wa sai lam hpe Chyum laika hta anhte mu lu ai hku re ai. Dai re majaw gaw, shinggyim masha yawng gaw Adam a marang e yubak masha tai wa sai re, yubak a shabrai gaw si ra ai, nga nna mungga hta matsun da ai hte maren, yubak lu ai mungkan masha yawng gaw lani mi na aten hta gaw si nan si ra na re. Rai timung, Yesu Hkristu gaw sumsing lamu kaw na dinghta ga de yu wa let, shinggyim hkumhkrang dagraw la nna, yubak lu ai, si gring ai, anhte ni yawng a malai, wudang ntsa hta e si hkam sai re. Dai gaw, anhte yawng a gawng malai si hkam ai lam rai nga ai. Yesu a ndai si hkam ai lam hpe, dai ni anhte kamsham ai ni, galoi mung adum nga ai, galoi mung anhte chye na ai, atsawm sha anhte hkawn hkrang chyalu mung rai nga ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw anhte ni a gawng malai ahkrung nga ai lam hpe gaw, dai ni Hkristan law malawng gaw, n dum mat ai lam ni, kalang lang malap kau ai lam ni, anhte byin chye ga ai. Dai gaw, anhte ni yawng a manghkang rai nga ai. Kasa Pawlu gaw Galati laika daw kaba 2 daw kaji 20 hta ning nga ai. Ngai gaw Hkristu hte rau wudang hta jen da hkrum nngai. Ngai hkum nan naw hkrung nga ai n rai, Hkristu gaw ngai hta e ahkrung nga ai. Ndai Chyum laika hta gaw, kasa Pawlu gaw ngai ngu ai shi a ndai tinggyeng myit masin, hkumhkrang de seng ai mungkan a ra marin ai lam mahkra hpe Yesu Hkristu hte rau wudang ntsa hta e si mat sai lam hpe shi tsun ai lam mung rai nga ai. Ya shi ahkrung nga ai gaw, shi kata kaw Yesu Hkristu nan ahkrung nga ai majaw, shi hkrung nga ai ngu ai lam hpe sakse hkam ai lam mung rai nga ai. Dai hte maren, nu wa ni e, anhte a asak hkrung lam hta mung, kasa Pawlu zawn, ngai ngu ai tinggyeng myit hpe sat kau ra ai. Dai rai yang sha, anhte a masin salum hta e Yesu Hkristu gaw ahkrung nga na re. Tinang a myit kraw kata kaw asak hkrung lam hta e hkumhkrang a ra marin ai lam hpe sha anhte machyu nga na, manoi nga na rai yang gaw, Yesu Hkristu gaw anhte a malai ahkrung nga ai ngu ai gaw n mai byin na re. Hkumhkrang hte seng ai shinggyim myit hte Karai Kasang hte seng ai wenyi lam gaw langai hte langai n htan shai nga ai, laga ga sha re, rau nga n mai ai zawn, kayau mung n mai kayau ai. Hkum shan a myit ai lam anhte a myit kraw kata kaw e, anga nga di yang, wenyi asi si na lam mung n nga na re ai. Galati laika daw kaba 5, daw kaji 19 hta, hkum shan a bungli gaw hpye ai amu, n san seng ai amu, ngang ai amu, gawk ngu sumla naw ai lam, mandang lakle amu, n dawng n yawt ai, ga law ga la ai, manawm masham ai, pawt singdawng ai, hpungran wa ai lam, n su n nawn ai, chyaru nang ai, sawse lawk le ai lam hpe tsun tawn da ai. Anhte a shani shagu na Hkristan asak hkrun lam hta, ahkying ten minit 9 hta e hkum shan hte seng ai tinggyem myit ni hpe anhte ni gaw gasat dang la kau ra ai. Dai rai yang she, Yesu Hkristu gaw anhte hte rau rai nna, anhte a asak hkrun lam ting hta tut nawng ahkrung nga na ri, ngu ai lam hpe myit dum ra ai. Inglik laika kanu hta, first person I shawng sa ai. Dai hpang she second person you hte third person he ngu nna jai lang ai hpe mu lu ai. Inglik laika kanu a hte seng ai lam, jaw ang ai lam rai timung, anhte a Hkristan ni a nimu, anhte wenyi nimu hku yu ga nga yang gaw, nhtang hku shai nga ai lam hpe mu lu ai re ai. Hkristan ni a asak hkrun lam hta gaw, third person e he shawng sa ra ai. He ngu ai gaw, Karai Kasang hpe shawng tam ai lam re ai. Dai hpang she, second person you bai sa ai. You gaw masha law law a matu asak hkrung ai lam, wuhpu wuhpawng a matu daw jau ai lam mung rai nga ai. Hpang jahtum gaw first person I re ai. I gaw tinang hte seng ai, tinang a matu gaw hpang jahtum myit ai lam gaw, Hkristan a asak hkrun lam rai sai. Maga mi hku tsun ga nga yang gaw, anhte a kata hta e Hkristu nan e gawng malai ahkrung nga ai lam mung rai nga ai. Hpang jahtum hku tsun ga nga yang gaw, tsawra ai nu wa myit su hpunau ni e, Hkristan asak hkrun lam ngu ai gaw, Yesu gaw anhte a matu malai asak hkrung ai lam re ngu ai lam ni hpe myit dum na matu rai nga ai. KBC a sining masing ga baw rai nga ai. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawde gawgap ga nga na she, palem masing mahkren nga ai hte maren, Luka ginwang buga 9 hte shanu nga ga ai kamsham ai sape hpung masha ni, anhte tinang nga ai shara kaw e, amyu hte mungdan a matu ap nawng daw jau ai lam hta shanglawm gunhpai ga. Hkristu anhte a malai ahkrung nga ai, anhte a asak hkrun lam hta Yesu Hkristu nan ahkrung nga ai, ngu ai lam hpe sakse madun lu ai, sakse hkum ni byin tai wa hkra shakut shaja sa wa ga, ngu nna ga saw let hpungdim dat ai, chyeju kaba sai.